үөрэнээччилэр, учууталлар, төрөппүттэр уонна ыалдьыттар. Алтан чуораанынан чугдааран үөрэх дьыла саҕаланна. Оҕо аймах иннигэр оскуолабыт аанын тэлэччи арыйда. Көмүс күһүн кэлиитэ, көмүс дугуй бүрүнүүтэ, оскуолабыт аһыллан, оҕо саҥатынан туолар. Балаҕан ыйын бастакыта буолла эбээт биһиэхэ. Оскуолаҕа кэлэммит, киирдибит кылааска. Эһигини бука барыгытын бу үөрүүлээх күҥҥэ үөрэ-көтө көрсөбүт уонна балаҕан ыйын маҥнайгы күнүнэн Билии күнүнэн итиитик, истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн, бүгүҥҥү күнтэн саҕалаан бары оскуолаларга үөрэх дьыла саҕаланна. Билии күнүгэр аналлаах торжественнай линейкабытын саҕалыырбытын көҥүллээн. Бүгүн балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр сайынын астына оонньоон, дуоһуйа үлэлээн, көрөтөөхтүк сынньаммыт, саҥа күүс мунньуммут үөрэнээччилэр билии-көрүү аартыгар эрчимнээхтик үктэнэллэр. Көрсүөххэйин быйылгы 2023 2024 үөрэх дьылын үөрэнээччилэрин уонна кылаас салайааччыларын учуутал уонна уһуйааччы куонкурус призерын Көрсүөҕүҥ иккис кылаастары. Быйыл биһиги оҕолорбут үөрэх маҥнайгы үктэлин дабайан иккис кылаас үөрэнээччилэрэ буоллулар. Эҕэрдэлии көрсүөҕүҥ иккис кылаастарын. Сыанаҕа көрсүөҕүҥ үһүс кылаас үөрэнээччилэрин. Кылаас салайааччыта Халгаева Людмила Ивановна. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна. Үһүс кылаастар сүрдээх элбэх оскуола иһинэн улуустааҕы республикатааҕы хамсааһыннарга, күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кытталларын истиҥник эҕэрдэлээн туран бэлиэтиэхэйин. Сыанаҕа көрсүөҕүн төрдүс кылаас үөрэнээччилэрин, кылаас салайааччыта Баева Улуустааҕы, республикатааҕы, бүтүн Россиятааҕы ыытыллар күрэхтэргэ, дистанционнай сирэй олимпиадаларга ситиһиилээхтик кытталлар. Платон Алексеевич Римскэй аатынан Чөркөөх орто оскуолатын аатын үрдүктүк ааттаталлар. Быйыл кинилэр начальнай оскуоланы түмүктүүр сыллара ситиһиилэри баҕарыахайын. Сыанаҕа көрсүөҕүн бэһис кылаас үөрэнээччилэрин. Кылаас салайааччыта Петухова Алена Юрьевна. Эдэр кэскиллээх учуутал Алена Юрьевна саҥа саҕалыыр кылаас салайааччытын статуһугар ситиһиилэри баҕарыахайын уонна кини ылбыт оскуолабыт элбэх чилиэннээх коллективыгар наһаа үчүгэй ситиһиилэри баҕарыахайын. Бэһис кылаастары эҕэрдэлии көрсүөхэйин. Кинилэр ортолоругар үөрэх туйгуннара, биллиилээх саахыматчыттар, спортсменнар, уруһуйдьуттар, фольклорга ситиһиилээх оҕолор эмиэ элбэхтэр. Эҕэрдэлиэхэйин! Саҥа үктэлгэ киирбит ортоку сүһүөххэ үктэммит бэһис кылаас коллективын. Көрсүөҕүн алтыс кылаас үөрэнээччилэрин. Кылаас салайааччыта Бондарева Мариетта Петровна. Улуустааҕы сыл учуутала куонкурус номинация кыайыылааҕын Мариетта Петровна эдэр кэскиллээх үлэтигэр ситиһиилэри баҕарыахайын. Кини быйыл үһүс выпуһун илдьэ сылдьарын эмиэ бэлиэтээн тураммыт оҕолорбутугар ситиһиилэри баҕарыаххайын. Көрсүөҕүн сэттис кылаас үөрэнээччилэрин. Кылаас салайааччыта Барашкова Елена Егоровна. Музейнай педагогиканы утумнаахтык дьарыктаан научнай-практическай конференцияларга оҕолору кытыннаран, хаһыатынан, телевидениенан эмиэ билиилэрин кэҥэтэр кэскиллээх учууталбытыгар ситиһиилэри баҕарыаххайын уонна бу кылаас коллективыгар эмиэ элбэх республика, Россия таһымнаах күрэхтэргэ ситиһиилээх үөрэнээччилэр баалларын үөрэ-көтө этиэхэйин. Эҕэрдэ буолуохтун! Көрсүөҕүн ахсыс кылаас үөрэнээччилэрин. Кылаас салайааччыта Новгородова Сардана Дмитриевна. Быйылгы республикаҕа республикаҕа ыытыллыбыт Тыа сирэ оскуола педагогическай дьаарбаҥка кыттыылааҕа Сардана Дмитриевна бэйэтин опытын бу кылааһын оҕолорун ситиһиилэринэн эмиэ коллегаларыгар үллэстибитин биһиги үчүгэй ситиһиилэринэн ааҕабыт уонна кинилэр ортолоругар сүрдээх үчүгэй спортсменнар баалларын эмиэ бэлиэтээн ааттыыбыт. Ону тэҥэ үөрэх бастыҥнара, сэмэй бэрээдэктээх, саахыматчыт оҕолор үөрэммиттэрин астынан туран ааттыыбыт. Эҕэрдэ буолуохтун! Көрсүөҕүн тохсус кылаас үөрэнээччилэрин, кылаас салайааччыта Харитонова Валентина Иннокентьевна. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Валентина Иннокентьевна салайар кылааһа оҕотун ахсаана аҕыйаҕынан эрэ буолбатах, кинилэр ситиһиилэрэ элбэх, эдэр экскурсовод быһыытынан кинилэр чөркө аатын ытык сир буоларын мэлдьитин кэпсии сылдьаллар уонна кинилэр Ойуунускай ыллыктарынан бырайыакка сүрдээх көхтөөхтүк кытталлар. Эҕэрдэлии көрсүөҕүн. Биһиги эмиэ саҥа экзамеҥҥа киирэр кылааспытын тохсус кылаас коллективын кинилэргэ ситиһиилэри баҕаракайын. Көрсүөҕүн онус кылаас үөрэнээччилэрин кылаас салайааччыта Никифоров Айгылан Егорович. Улуустааҕы олимпиадалар күрэхтэр кыттыылаахтара, призердара Айгылан Егорович. Кини быйылгы биһиэхэ биир сыл үлэлээтэ. Саҥа былырыын баччаларга саҥа коллега быһыытынан биһиги бу оскуолаҕа көрсүбүппүт. Ол да буоллар кини ситиһиилэрэ былырыын эмиэ сүрдээҕин оскуолабыт аатын үрдүккэ ааттаппыттара. Ол курдук робототехникаҕа оҕолоро ситиһиилэммиттэрэ. Учуутал бэйэтэ улуустааҕы уһуйааччы учуутал конкурс кыайыылааҕынан тахсыбыта. Номинация кыайыылаахтара буолбуттара. Ытыс дохсун тыаһынан көрсүөҕүн, үрдүкү сүһүөх 2023, 2024 үөрэх дьылын выпускниктарын, 11 кылаас үөрэнээччилэрин, кылаас салайааччыта Степанова Алена Матвеевна. Алена Матвеевна быйыл салайбыт оҕолоруттан үксүлэрэ үөрэх кыһатыгар орто анал идэни баһылыыр үөрэххэ киирбиттэринэн эҕэрдэлиэхэйин уонна кинилэр үһүө да буоллаллар ситиһиилээхтик оскуоланы түмүктүөхтэрэ диэн биһиги эрэлбит улахан. Эҕэрдэлиэхэйин уонна ситиһиилэри баҕарыаххайын. Күндү үөрэнээччилэр уонна коллектив, бүгүн биһиги үөрүүбүтүн үллэстэ кэлэн олороллор педагогическай үлэ ветераннара, кинилэри бочуоттаах эргиир оҥороллоругар сыана иннигэр ытыспыт тыаһынан ыҥырыахайын. Көрсүөҕүн кыһыл көмүс медалист кылааһын салайааччытын, физика учууталын Аржакова Зоя Афанасьевнаны. Манна кэлэн туран иһэҕэрбини бочуоттаах эргиир оҥорохпут. Көрсүөҕүн алын кылаас учууталынан үлэлээбит, Саха Республикатын үөрэҕиритин туйгунун, элбэх олимпиадниктары, олимпиадниктар кыайыылаахтарын, медалистары таһаарбыт учууталы Анна Афанасьевна Борисованы логика бу разработка авторын көрсүөҕүн социальнай педагогунан оскуолаҕа уһун кэмҥэргэ секретарынан үлэлээбит делопроизводительбытын биһиги киэн туттар эмиэ биир бастыҥ сүбэһиппитин Анна Гаврильевна Баеваны Көрсүөҕүн утум педагогическай ветеран учууталлар салайааччыларын, элбэх методическай пособие авторын, Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитин, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунун, биһиги оскуолабытыгар уһуннук үөрэх чааһыгар директоры солбуйааччыны, иитэр үлэҕэ директоры солбуйааччыны уонна профсоюз председателинэн сүрдээх далааһыннаахтык үлэлээбит Кычкина Полина Федоровнаны нуучча тылын уонна литературатын учууталынан эмиэ үрдүк ситиһиилээхтик үөрэппитин, үлэлээбитин махтана уонна астына ааттыыбыт. Ыҥырабыт бочуоттаах эргииргэ бастыҥ спортсменканы, республикатааҕы марафон сүүрүүтүгэр кыайыылааҕы, элбэх күрэхтэһиилэр призердарын Саваркина Маргарита Прокопьевнаны оҕо аймах сөбүлүүр физкультура учууталын уонна бочуоттаах эргиир оҥороругар ыҥырабыт биһиги педагог библиотекарбытын Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунун Федосеева Клара Петровнаны Клара Петровна үлэлиир кэмигэр биһиги оҕолорбут библиотека билиитигэр өрүү улуустааҕы олимпиадалар күрэхтэр кыайыылаах. атахтарынан тахсаллара. Биһиги бочуоттаах эргииргэ ыҥырабыт Саха Республикатын үөрэҕиритин туйгунун Аржакова Аграфена Ивановнаны. Баһаалыста, бочуоттаах эргииргэ ыҥырабыт Аграфена Ивановна саха тылын уонна литературатын учууталынан биһиги оскуолаҕа эксперимены саҕалааһыҥҥа сүрдээх элбэх проектыыр үлэни оҕолорго үөрэппитэ, уһуйбута. Ону таһынан кини бу Париж курдук Францияҕа тиийэн олоҥхону аан бастакынан оҕо киэҥ сиргэ тахсар билиитин киэҥ аартыгын арыйбыта. Аграфена Ивановна саха тылын уонна литературатын биир тарбахха баттанар, убаастанар учууталбыт. Маны таһынан биһиги математика учууталын Татьяна Егоровна Степановнаны бочуоттаах эргииргэ ыҥырабыт. Математика учууталынан үлэлиир кэмнэригэр Татьяна Егоровна Матсадол диэн сүрдээх оҕо аймах кэрэхсэбиллээх проегын үлэлэппитэ, саахымакка, дуобакка, логикаҕа оҕо толкуйдуур дьоҕурун сайыннарбыта, Саха Республикатын биһигини үөрэппит, бу биһигини уһуйбут, олох киэҥ аартыгар таһаарбыт, биһиги киэн туттар уонна махтанар учууталларбыт буолаллар. Быйылгы 2023, 2024 үөрэх дьылыгар аан маҥнай оскуола боруогун атыллаан, билии киэҥ аартыгын арыйа, саҥа суумкаларын сүгэн, сибэкки тутуурдаах, элбэх билиини иҥэринэр күүстээх баҕа санаалаах, үөрэнээччи үрдүк аатын сүгэ кэлбит Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын маҥнайгы кылааһын үөрэнээччилэрин, кинилэр төрөппүттэрин дохсун ытыс тыаһынан көрсүөҕүҥ. Ыҥырабыт Аржакова Айталы Михайловнаны уонна кинилэр төрөппүттэрин Мария Васильевнаны, Михаил Геннадьевиһы. Айталы элбэҕи билиэн-көрүөн, ааҕыан-суоттуон баҕалаах биһиги маҥнайгы кылаас киирэн үөрэнээччибит буолар. Ыҥырыаҕын Борисов Константин Кэнчээриевиһи уонна кини төрөппүтүн Елена Аял Аяновнаны. Костя куйаары интириэһиргиир, айылҕаны чинчийэрин туохтааҕар да ордорор. Көрсөбүт Егоров Айдын Алексеевиһы уонна кини төрөппүттэрин Анжелика Александровнаны, Алексей Афанасьевиһы. Айдын билиигэ дьулуурдаах, элбэҕи, саҥаны билэргэ баҕалаах уол. Биһиги кинини сөбүлэбит, быйыл кини Олимпиадаҕа бастакы миэстэни ылан турарын. Онон киниэхэ эмиэ ситиһиилэри баҕарыаххайын ыал улахан оҕото үөрэнээччи буолла. Коллегаларбытыгар истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Көрсүөҕүҥ Кулаковскай Андрей уонна Тимур Семеновичтары, кинилэр төрөппүттэрин Фаина Григорьевнаны Семен Семеновиһы. Андрей тутан-хабан айан оҥорорун сөбүлүүр, түргэн, эрчимнээх уол. Тимур үтүө доҕор, ааттаах атас, үтүө майгылаах уол. Көрсүөҕүн Макаров Николай Михайлович уонна эҕэрдэлии көрсөбүт кини төрөппүттэрин Кира Николаевна, Михаил Михайловичтары. Коля хомоҕой тыллаах, билиигэ дьулуурга, билиигэ дьулуурдаах, үтүө санаалаах бастакы кылаас үөрэнээччитэ буоларга толору бэлэм кэллэ. Көрсүөҕүн Николаев Никита Егоровиһы уонна кини төрөппүттэрин Саргылана Ивановнаны Егор Михайловы. Никита ураты, уратыны интириэһиргиир, ахсааҥҥа доҕурдаах, билиэн-көрүөн баҕарар уол. Ыҥырабыт Попова Амелия Любовь Ивановнаны уонна кини ийэтин Надежда Александровнаны. Амелия Любовь хомоҕой хоһоонньут, билиигэ дьулуурдаах, бары өттүттэн талааннаах үөрэнээччи буоларга бэлэм. Эҕэрдэлиэхэйин! Ыҥырабыт Попов Антон Анатольевиһы уонна кини төрөппүттэрин Альбина Васильевнаны, Анатолий Валентиновиһы. Антон эт-хаан өттүнэн үгүстэри баһыйар, сылбырҕа спортсмен уол. Ыҥырабыт Решетникова Винесса Прокопьевнаны уонна кини төрөппүттэрин Анастасия Ивановнаны, Прокопий Витальевиһы. Винесса олоххо баай тылынан-өһүнэн, ийэ тылынан Кэпсиир, хоһоон ааҕан чоргутар саха нарын намчы кыыһа кини биһиги оскуолабытын элбэхтэ ааттатыа диэн эрэлбит улахан. Ыҥырабыт Сивцев Мичил Владимировыһы уонна кини төрөппүттэрин Татьяна Ивановнаны Владимир Николаевыһы. Мичил тобулдаҕас толкуйдаах, билиэн-көрүөн баҕарар үтүө санаалаах уол. Көрсөбүт Толстякова Сайнара Валерьевнаны уонна төрөппүттэрин Нарьяна Николаевна, Степан Семенович эҕэрдэлиэхэйин Сайнара илиитигэр талба талааннаах, кэрэҕэ, үтүөҕэ тардыһар нарын намчы бэйэлээх биһиги үөрэ бастыҥ өрүнээччи буолуо диэн эрэнэ көрсөбүт. Көрсөбүт Тимофеева Амелия Рустамовнаны уонна кини төрөппүттэрин Антонина Юрьевнаны, Руслан Тарасовиһы. Амелия билиигэ баҕалаах, элэккэй майгылаах, нарын намчы кыыс. Ыҥырабыт Ушницкай Олег Олеговиһы уонна кини төрөппүттэрин Матрена Николаевнаны, Олег Николаевиһы. Олег билиигэ, кыайыыга дьулуурдаах, эмиэ бастыҥ эрэнээччи буоларыгар биһиги эрэлбит улаханын тиэрдэбит. Ыҥырабыт Ушницкай Эльдар Алексеевиһы уонна кини төрөппүттэрин Саргылана Александровнаны, Алексей Анатольевиһы. Эльдар ааҕыан, суоттуон баҕалаах, кэрэни таба көрөр дьоҕурдаах уол. Көрсүөҕүн Чахчыннонова Эрэлчээнэ Семеновнаны уонна кини төрөппүттэрин Надежда Михайловнаны Семен Семеновиһы. Эрэлчээнэ куруук элбэх доҕоттордоох, оҕолору түмэ тутар дьоҕурдаах, сүрдээх үчүгэй хаачыстыбалаах үөрэнээччи буолаҕар биһиги эмиэ эрэлбитин биллэрэбит. Көрсүөҕүн Яковлев Алексей Васильевыһы уонна кини төрөппүттэрин Туя... Ой. Туяра Владимировнаны Василий Васильевыһы. Алеша хомоҕой тыллаах, билиигэ дьулуурдаах, үтүө санаалаах уол. Көрсөбүт биһиги оскуолабыт порогун атыллан киирэр үөрэнээччини Яковлева Арина Христофоровнаны уонна кини төрөппүттэрин Прасковья Васильевнаны Христофор Анатольевиһы. Арина элбэҕи билиэн-көрүөн баҕалаах, үөрэнэр кэлэрин кини эмиэ сүрдээҕин күүппүт буолуохтаах биһиги эмиэ биир бастыҥ өрүнээччибит буолуо диэн эрэнэ Биккинини көрсөбүт. Ытыс тыаһа. Кинилэри билии киэҥ дойдутугар арыаллаан иитиэҕэ, үөрэтиэҕэ маҥнайгы учууталлара Саха сирин эрэлэ знак хаһаайката Саргылана Ивановна Николаева. Саргылана Ивановна биһиги оскуолабытыгар бүгүн быйыл үһүс выпуһун таһара үһүс кылааһын ыларын эмиэ биһиги сахалыы сиэринэн сэмэйдик эҕэрдэлиибит уонна ситиһиилэри баҕарыахайын. Саҥа үөрэх дьылын аһыллыытын бэлиэтээн Российскай Федерация уонна Саха Республикатын былаахтарын өрө көтөҕөн арыйыаҕа. Российскай Федерация былааҕын көтөҕөр чиэскэ тиксэллэр Платон Алексеевич Ойунскай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын үөрэнээччилэрин председателэ, оскуола үчүгэй үөрэхтээҕэ, 11 кылаас үөрэнээччитэ Борисова Аэлита. Знамяны арыаллаан кириэхтэрэ, 11 кылаас үөрэнээччилэрэ араас таһымнаах спортивнай күрэх кыайыылааҕа Севцов Тимур, интеллектуальнай күрэхтэр, олимпиадалар кыайыылаахтара Неустроев Сеня. Биһиги киэн туттахтаах, киэн туттар спортсменнарбыт, выпускниктарбыт. Саха Республикатын былааҕын көтөҕүөҕэ тохсус кылаас үчүгэй үөрэхтээх үөрэнээччитэ Борисов Айтал. Кинини арыллаан киириэхтэрэ тохсус кылаас ситиһиилээх үөрэнээччилэрэ, бастыҥ спортсменнара Старостин Артем уонна Тимофеев Оскар. Хамаандаларга тылы биэрэбит ОБЖ предметин учууталыгар Никифоров Айгылан Егоровичка. Школа, становись, выровнялись. Равняйсь. Отставить. Равняйсь. Под государственный флаг и Российской Федерации, и Республики Саха-Якутия смирно флаг неси. Флаг. Хаһан эрэ аан маҥнай оскуола боруогун атыллаан, билии киэҥ аартыгын арыйан, олоҕун оҥкулун оҥостор. Кинилэр үөрэммит оскуолаларын маҥнайгы уонна үөрэппит учууталларынан, доҕотторунан киэн тутталлар. Бүгүн оскуолабыт аана аһыллынна. Илии дойдутун киэҥ эйгэтигэр саҥа аартыктары арыйар үөрүүлээх күн үүннэ. Саҥа суукка сүгэммин, сибэкки дьөрбөтө тутаммын, кэллим мин оскуолаҕа үөрэнээччи буоламмын. Билии киэҥ аартыга чуораан лыҥкыр тыаһынан уруйдуу көрсөр биһигини сэттэ саастаах оҕолору. Эҕэрдэ тылы этэргэ саҥа үөрэх дьылынан арыйарга көрдөһүөҕүн Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын директорын Святослав Васильевич Сунхалыровы. Көрө басталлаах биһиги ветеран учууталларбыт, учууталлар, үөрэнээччилэр, төрөппүттэр уонна бүгүҥҥү күҥҥэ оскуоланы аан бастаан атыллаан киирэр биһиги кырачаан 19 үөрэнээччилэрбитигэр эһигини барыгытын билииник истинник билии күнүнэн оскуола коллективын уонна дьаһалтатын ааттан эҕэрдэлиибитин көҥүллээн. Долгутуулаах күҥҥэ биһиги бүгүн ахтан ааһыттан барабыт. Хайдахтаах курдук биһиги үтүөкэннээх аҕа аастаах коллегаларбыт, учууталларбыт бүгүн кэлэн бу олороннор биһиэхэ бэйэлэрин холобурдарынан, бэйэлэрин сыһыаннарынан бу кэлэр кэнчээри ыччаттарга, эдэр учууталларга, үөрэнээччилэргэ холобур буола олороллоруттан биһиги олус диэн астынабыт уонна эйиэхэ махталбытын биллэрэбит. Итини этэн тураммыт бу Чөркөөх орто оскуолата Улуу убайбыт Платон Алексеевич Ойуунускай аатын сүгэр. Кыдьык даҕаны тарбахха тарбахха баттанар улууска биир эмиэ бастыҥ үлэлээх-хамнастаах, дьонноох-сэргэлээх, учууталлардаах оскуола буоларын ата эһиги бэҕэт билэ-көрө сылдьаҕыт. Биһиги быйылгы выпускниктарбыт 2022 сыллаах выпускниктар бары үөрэхтэрин үөрэхтэрин оскуоланы бүтэрэн баран бары 100% үөрэххэ киирбиттэринэн учууталларга, төрөппүттэргэ эҕэрдэбитин тиэрдэбитин көҥүллээн. Дьэ ол курдук төрөппүт билиһиннэриэхпин баҕарабыт. Аржаков Асхар Михайлович, Дьокуускайдааҕы индустриальнай педагогическай колледжка киирдэ. Барашков Андрей Николаевич, юридическай колледж, юрист идэтин баһылыга. Борисова Алина Ильинична, Дьокуускайдааҕы Якутский институт водного транспорта Управления организации водного транспорта. Гоголев Дьулустан, Арктическай государственный агротехнологический университет, юриспруденция салатыгар. Дмитриев Владислав Афанасьевич, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет колледж инфраструктурных технологий салаатыгар киирдэ. Дорофеева Анжелика Васильевна, колледж креативных индустрий, айан устар, техника и искусство фотографирования. Кириллина Аделина Олеговна, Өктөмнөөҕү АГАТУ филиалыгар. Мастаева Эльза Романовна, Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледж. Новгородова Таиса Никитьевна, Бүлүүдэҕэ профессиональнай педагогическай колледж. Федотов Айтал Васильевич, Өктөмнөөҕү АГАТУ филиалыгар уонна Филатова Айина Андреевна, Институт естественных наук, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет биология, общая биология салаатыгар үөрэххэ киирбиттэринэн өссө төгүл барыгытын учууталлары, үөрэппит учууталлары уонна төрөппүттэргэ илии-истиҥ махталбын тиэрдэбин. Инньэ диэн тураммыт биһиги бу бүгүн бастакы кылааска киирбит ыччаттарбытын эһиэхэ хайдахтаах курдук үчүгэй учууталлар бу 15 сыл устата үөрэтиэхтэрин, эһиги маҥнайгы учууталгыт Саргылана Ивановна Ити үөһэ этиллибитин курдук, бэйэтин билиитинэн, бэйэтин ийэлии сыһыанынан эһиэхэ бу 4 сыл устата олус үчүгэй доҕор, учуутал буола диэн эрэнэн туран уонна бу төрөппүттэргэ эһиги оҕолоргут олус үчүгэй илиигэ киирбиттэринэ уонна билиилээх дьон буолан тахсыахтара диэн эрэннэрэн туран, өссө төгүл барыгытын бу үөрүүлээх бырааһынньыгынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээх. Оскуолабыт кырачаан үөрэнээччилэрин үөрэх дьылын ситиһиилээхтик саҕалыылларыгар эҕэрдэ тылы этэригэр көрдөһүөҕүҥ олохтоох администрация аҕа баһылыгар Семенов Андрей Петровичка. Үтүө күнүнэн күндү оҕолор, күндү бастакы кылаас кэчигирэччилэр, кырачааннарбыт, күндү педагогтар, техническэй үлэһиттэр, ветеран учууталларбыт, барыгытын эһигини олохтоох дьаһалтаатыттан, олохтоох депутаттар ааттарыттан бүгүҥҥү билии күнүнэн итии истиҥник эҕэрдэлиирбит көҥүлэ. Кырдьык даҕаны биһиги Саха сиригэр бүгүн ураты биһиги республикатын олохтоохтор биир дойдулаахпыт Платон Алексеевич Ойуунускай үрдүк аатын сүгэр. Бары билэбит, быйыл биһиги улуу киһибит төрөөбүтэ 130 сыла. Ону таһынан биһиги биир дойдулаахпыт Иван Прокопьевич Ягусар бастакы Саха сиригэр үрдүк үөрэхтээһин төрүттээбит киһибит 125 сыла. Биһиги бу оскуола кэллективин кытта саас чөркөөх күннэрин тэрийэн киирэммит Педагогическай институкка сүрдээх истиҥ иһирэх тыллары кэпсэппиппит. Ол курдук бэйэбит икки тэҥҥэ үлэлэһиигэ илии баттаспыппыт. Ол үлэ чэрчитинэн өтөлүнэх хамсыахтара дии саныыбын. Уонна бүгүн эһиэхэ биир сүрдээх үлэлээх үлэҕэ иһиттэриэхпин баҕарабын. Ол курдук биһиги тутулларбытыттан биир тутуубут уонна биһиги 10 квартиралаах икки этээстээх дьиэбит сыбаайата тиэллэн кэллэ. Бу манна олоруохтара биһиги эдэр специалистарбыт. Онон бэлиэтиндээх, кинилээх күннэ буолбут көстүтэ баайыллар. Онон эһиитин өссө төгүл билии күнүнэн итин истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн уонна олохтоох дьаһалтаатыттан бастакы кылаас куруутун үктээбит үбүлээччилэргэ сэмэй бэлэхпитин туттарабыт көҥүллээн. Сыанаҕа ыҥырабыт Аржакова Айталына. Борисов Костяны. Егоров Айдыны. Кулаковскай Андрея. Кулаковскай Тимуру. Макаров Оляны. Николаев Никитаны. Попова Амелия Любовь. Попов Антону. Решетникова Венессаны. Сивцев Мичилин. Самарайкина Айыллананы. Толстякова Сайнараны. Тимофеева Амелияны. Ушницкай Олега. Ушницкай Эльдары. Чыпчыканова Эрчэнэни. Яковлев Алешаны. Уонна Яковлева Аринаны. Быйылгы үөрэх дьылыгар маҥнайгы кылааска киирии перекаһын билиһиннэрэригэр уонна эҕэрдэ тылын этэригэр ыҥырабыт дириэктэри үөрэх чааһыгар солбуйааччыны Уляна Дмитриевна Мандарованы. Күндү үөрэнээччилэр, төрөппүттэр, күндү учууталлар уонна оскуола үлэһиттэрэ. Эһигини барыгытын 2023, 2024 үөрэх дьыла саҕаламмытынан Итиитик-истинник эҕэрдэлээн туран, маҥнайгы кылаас боруогун аан маҥнай атыллаабыт оҕолор бирикээстэрин ааҕарбын көҥүллээн. Приказ по муниципальной бюджетной общеобразовательной организации Чертёвская СОЖ имени Платона Алексеевича Ойунского от 30 августа 2023 года номером 01043 о комплектовании первого класса. На основании заявлений, поданных родителями для зачисления их детей в первый класс на 2023-2024 учебный год, приказываю зачислить в первый класс с 1 сентября 2023 года Аржакову Айтылы Михайловну, Борисова Константина Гончаревича, Егорова Айдына Алексеевича, Кулаковского Андрея Семеновича, Кулаковского Тимура Семеновича, Николай Макарова Николая Михайловича, Николаева Никиту Егоровича, Попову Амелию Любовь Ивановну, Попова Антона Анатольевича, Решетникову Инессу Прокопьевну, Сивцева Мичи Владимировича, Сабарайкину Айлану Анатольевну, Толстякову Сайнару Валерьевну, Тимофееву Амелию Рустановну, Рустамовну, Ушницкого Олега Олеговича, Ушницкого Эльдар Алексеевича, Чевчунонову Эрельчене Семеновну, Алексей, Яковлева Алексея Васильевича, Яковлеву Арину Христофоровну, директор школы Святослав Васильевич Сунхалыров. Эҕэрдэ тылы этэргэ тылы биэрэбит оскуола профкомугар. Өтө күннэн күндү үөрэнээччилэр, учууталлар уонна төрөппүттэр. Бу эһигини ити кэлбит саҥа 2003, 2004 үөрэх дьылынан улуус уонна оскуола профкомун аатынан илиитик истинник аҕатэлиибит. Инньэ диэн туран да бу бастакы кылааһы оскуола боруогун атыллыыр биһиги коллегаларбыт оҕолоругар ИП Винокуров аатыттан сертификат туттарарбын көҥүллүүбүт. Сертификат туттарыллар Егоров Айдыҥҥа. Айдын. Егоров Айдын. Николаев Никитаҕа. Решетникова Венессаҕа. Илиибитин тутан оҕолору Венесса. Онна Попова Амелия Любовь. Барик. Күндү оҕолорум бүөбэйдээн, көрөн-истэн, билии маҥнайгы кыымын сахпыт Аленушка оҕо уһуйаанын иитээччитэ Айыына Николаевна Егороваҕа баҕа санаатын тиэрдэригэр тылы биэрэбин. Үтүө күнүнэн бастабылаах учууталлар, үөрэнээччилэр, төрөппүттэр уонна ыалдьыттар бүгүҥҥү билии үөрэх күнүнэн барыгытын итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна күндү оҕолорбун, мэник-тэник кыргыттарбын, уолаттарбын номнуо улаатан, сэттэлэрин туолан оскуолаҕа маҥнайгы кылааска киирэн кэрэ бэлиэ күннэринэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиги бөлөхпүт оҕолорбут олус эйэлээхтэр, талааннаахтар, оскуолаҕа кэлэн өссө элбэх истиҥ доҕордонуохтара, ситиһиилээхтик үөрэниэхтэрэ диэн эрэнэбин. Уонна баҕарыам этэ элбэх умнуллубат күннэри, хас күн аайы араас элбэх саҥаны биллиннэр, чинчийдиннэр, үчүгэйдик үөрэнниннэр. Уонна оҕолорбут оскуолаҕа киирэллэригэр үөрэппит, бэлэмнээбит хоһооннорун истиэҕиҥ. Эрэ оҕолор, хоһооммутун этиэххэйин эрэ. Алтан сылынан үөрэх дьыла саҕаланна, саха аймах оскуолаттан арылынна. Маҥнайгы кылааска үөрэнээччи буоллубут, кэккэлээн тураммыт, хааммытын ааҕабыт, чугдаар чуораан ырыалаах оскуола биһиэнэ көрсөр үөрэр биһигини. Саҕа суумкабын сүгэммин, сибэккибин дьолботон тутаммын, кэллим мин оскуолабар үөрэнээччи буоламмын. Первый класс, первый класс, есть учебники у нас, ручки, карандаши, мы уже не малыши, у доски пока не смело мы выводим мелом белым непослушные крючочки, буквы, палочки и точки, распеваем А, И, О, сколько нового слова, и учительница наша всех добрее многих наша, вместе с нами распевает и про все на свете знает. Сэргэ сааспын туолума ардыммытым лаайбын, таас кулаҕа төннөргө бэлэммин. Саҥа суукка сүтэммин, сибэкки дьөлбөтө тутаммын, кэллим мин оскуолаҕа үөрэнээччи буоламмын, илии киэҥ аартыгар чуорааммын кыртыаһынан, уруйдуу көрсөр биһигини сэттэ саастаах оҕолору. Учууталбы истэммин уу чуумпутук олоруом, мэникпин муннаммын үчүгэйдик үөрэниэм. Меня в первом. Ждут уроки, ждут друзья. Будет в школе перемены. Новую страну путешествие начну. Оскуолаҕа барабын, киэн туттабын. Этэбин туламмын үөрэнээччи буоллум. Үөрэх билии аартыгар арылынна биһиэхэ, үөрэнээччи үрдүк аата бэрилиннэ биһиэхэ. Ситтэбин хотоолунан оскуолаҕа кэллим. Учууталым талан. Үчүгэйдик истиэҕиҥ. Элбэх булан биһиги учууталбытын үөрдүөхпүт. Көттөх кылаас буламмыт хасыбылга диэхпэт. Куйаартан саҕала таadu олоххо оскуола биһиги иллээх кылаас лөхпут. Көмүскүн күнүтэ Көмүскүн күнүтэ Оскуолабыт арыйанан арыйанан Бары тибит да оҕолорбоҥгут. Сэрэ уонна тылы биэрэбит. Биһиги оҕолорбут маҥнайгы учууталларыгар Саргылаана Ивановнаҕа. Сэрэ үтүө күнүнэн күндү оҕолор, учууталлар уонна биһиги кырачаан детсад түбүтэрбит выпускниктарбыт тын барыгытын оскуола боруогун атыллаабыккытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит оҕолор чэрэ ытыспыт тыаһа Эһиги улаатан оскуола дьоно буола кэллигит, үөрэххэ, билиигэ кыһамньылаахтык үөрэниэхтээххит. Бары түөрт биэс сыанаҕа үөрэниэхтээххит. Учууталлар тылларын болҕойон истиэхтээххит сөп оҕолор? Сөп. Аны билигин биһиги детсад профкомун аатыттан биһиги үтүө үлэһит дьоммут кинилэр кырачаан оҕолоро оскуолаҕа киирбиттэринэн эмиэ итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна кинилэргэ эмиэ сертификат туттарабыт. Сэрээт сертификат туттараллар Сивцев Мичилгэ. Үөрэхтээх үтүө киһи буола улаат. Макаров Коляҕа. Коля. Ушницкай Эльдарга. Уонна Яковлева Алинаҕа. Дьэ, үчүгэй баайдык үөрэнээри, үөрэхтээх үтүө дьон буола улаатаарын сөп. Үтүө күнүнэн күндү үөрэнээччилэр, учууталлар, үөрэх дьыла саҕаламмытынан барбытынан эҕэрдэлиибин уонна бу первый класска киирбит биһиги коллегабыт оҕотугар профком подарок ыыппыта. Борисов Костяҕа Төрөппүттэртэн эҕэрдэ тылын тиэрдэ Михаил Геннадьевич. Төрөппүттэр ааттарыттан эҕэрдэ тылын тиэрдэ Михаил Геннадьевич. Үтүө күнүнэн күндү Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын учууталлара, үөрэнээччилэрэ, ытыктабыллаах ветераннарбыт. бары төрөппүттэр, биһиги бу сүдү убайбыт аатын сүгэр оскуолаҕа маҥнайгы кылааска киирэр оҕолор төрөппүттэрин аатыттан аан бастаан махталбытын биллэриэхпит этэ биһиги оҕолорбутун оҕо айас кыра эрдэхтэриттэн иитэн таһаарбыт детсадпыт коллективыгар биһиги баспытааталбытыгар Айына Николаевнаҕа бары үлэһиттэригэр уонна биһиги төрөппүттэр эрэнэбит, биһиги оскуолабыт, биһиги кылааспыт салайааччыта Саргылана Ивановна бу алын сүһүөҕү чиҥ билиилээх араас тэрээһиннэргэ үчүгэйдик кыттар көхтөөх кылааһы тэрийэн орто сүһүөххэ таһаарыа диэн. Онон өссө төгүл эрэлбитин биллэрэбит уонна бука барыгытын бэйэм алайар музейым коллективын аатыттан Билии күнүнэн итиитик истиник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Үчүгэй үөрэх дьыла буоллун, дьолу-соргуну, ситиһиилэри! Эрэ маҥнайгы класстарбытын миэстэлэригэр онно баран туралларыгар ыҥырабыт. Сыанаҕа кырабыт Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын председателин Борисова Аэлитаны. Убаастыыр, күндүтүк саныыр ветеран учууталларбытын, үөрэххэ, билиигэ кынаттыыр учууталларбытын Года педагога и наставника проходит трогательная акция «Спасибо учителю». Давайте поблагодарим своих учителей и хором скажем «Спасибо учителю». Бары бииргэ хором хаҥардыбыт эрэ. Спасибо учителю! Өссө биирдэ. Дьэрэ, раз, два, три. Спасибо учителю! Молодцы. Ытыс тыаһынан көрсүөҕүн быйылгы үөрэх дьылын выпускниктарын. Күндү маҥнайгы кылаас үөрэнээччилэрэ, бүгүн эһиги олохпутугар умнуллубат киэни буолбутун, элбэх билиини ылан, үөрэх кыһатын өйдөөн, үгүс үтүө доҕордонон, үөрэ-көтө улаатын. Өркөн өйдөөх, киэҥ билиилээх, чөл доруобуйалаах киһи буола улаатын. Сахабыт сирин, сирин аатырдыахпыт диэн эрэлбитин биллэрэбит. Сыл устата сылайары билбэккэ, билиибитин хаҥатыахпыт, араас өрүттээх үлэлэргэ көхтөөхтүк кыттыахпыт. Оскуолабыт барахсан сайда Оскуола чуораана эһигини уруокка ыҥырар. Манан Билии күнүгэр аналлаах торжественнай линейкабыт түмүктэнэр. Барыгытыгар үчүгэй үөрэҕи, айымньылаах үлэни, туйгун доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабыт.